da nossa expert. Viimased sõnad, mis ma televiisoris sooviks kuulama, kus on selle, mis on asi kaadinud. Ja aga teid peab pärast rääkima, aga ma lõpun ei jõud kuuluda. Kas keegi kuuli sõltub? Aga kõik nii alad on. Ja seal rääkis see üks juhu, mida ma ise kaadnud, siis me rääkida, et õpetada ikka maa soov. See on ikka hea metafoor, eks ole. Ja siin ma hakkasin mõtlema, et et sel ajal, kui õpetajad olidki maal, ainsad, haritud inimesed ja sellest on see päritus ja aeg, see maa soov, eks ole. Aga kujutate nüüd ette, kas te Kilplas ka kõik olete käinud? Tuleks minna soovite. Aga seal Kilplased tegid ju soola põnud. Külvasid soola, et nii väärtusik kodus vaja ole materjalid, et paneks soola ka kasvama. Eks ole, et ma, ja siis ma just mõtlesin, kuidas see metafoor on aja jooksul nagu muutunud, et maa soor, et me saame aru, et see on tollal, kui see termin kasutusel võeti, see metafoor. Et siis kindlasti oli nüüd tunne, et ilma soolata peab võimatu elada, eks ole. Aga kui me nüüd mõtleksime, jah, et tähendaks maad soolata, et ma arvan, et praegu oleks nagu rohkem suhkrut vaja, midagi just makusamasti. Selleks ma võist kommitli võeti, kui see metafoor. Et siis kindlasti oli nüüd tunne, et ilma soolata peab võimatu elada, eks ole. Aga kui me nüüd mõtleksime, jah, et tahetaks maad soolata, et ma arvan, et praegu oleks nagu rohkem suhkrut vaja või midagi just magusamaks. Selleks ma olis kommid võtsin, et ma ei olnud soola toomas. Ei ole kindlasti väga hea mõte olnud. Et maa soolaks olemine muidugi on hästi austav ülesanne ja see on väga tore, aga kahtlemata praegusel ajal, kui no praegu me muretseme arstide pärast, aga siin mõni aeg tagasi muretseme õpetajate pärast üleriigiliselt. Ja et asja võib päris selgeks ole, siis ma tõesti olengi Tartu Ülikoolis tööl ka praktiliselt õpetajana ja ametis olen siis lektor. Ja lektor tähendab siis seda, et räägid terve päev. Ja kui me siia sõitsime, siis ma Illarile just seletasin, et millised vanuselised iseärastused on õpetajatel ja üldse töötajatel sõltuvad vanusest. Et kui ma paardimast tagas, et noor veel leeg tõi mulle sellise naljapiltide rea, kus näidatakse siis töötajad enne 30 eluaastat ja töötajad pärast 30 eluaastat. Ja olete kui seda naljapilti näinud? Ma olen kogu aeg rääkima. Ei kõrme rääkima. No siin. Siis on mõelgi, et ma kõik need inimesed ja õpetajad ja koolid ja juhtkonnad, kes siin iganes tahaksid asjale kaasa aidata, kuidas siis seda korraldada, kuidas edasi minna, et sulle täna saab räägime. Aga kuna meil aega siin on kui lõunan, siis mõtlesin, et võib-olla ikkagi oleks kasulik näidata ka midagi ära. Ma kotid ei saadus ka kaasas, et mõnest teemast mingisugust taimu saada. Ja selle teema kohta ma oskan mulle kõige paremini öelda, kuna meie riikliku õppekava ka vaatasin, et kuidas riiklikus õppekavas just nimelt algõpetuses on kõik need samad nii-öelda teemad ja ainekavasse ka kõik just kirjutatud, et me ei saa öelda, et see avastusõppe teemad ei ole võimalik riiklik õppekavaga seostada. Kuni meil uut riiklik õppekava ei olnud, siis mul endal oli alati natuke kõhe õpetajad ees esineda, lasteajad sul ole hea meil rääkida, sest lasteajad on vaba, nendel oli see avastusõppe mõte, igapäevase elu sisustamine, et võib-olla ainult suunata, et kuidas teemat läbida ja kuidas jälgida laste arengut ja mis seal võiks ajuda. Aga kooli suhtes ma pidin alati ütlema, et ma ahvatlen õppilasi riigi vastasele tegevusele. See on riiklik õppekava, ei räägi avastusõppest ega koolusõppest sõnagi ja mina ma ütlen, et hakkagi tegema. Ma tihti räägin seda näidet, mis minuga juhtus Mare Taagepera juures olles, tema nüüd võttis, meil millega koos, kuu aega. Seal on
kust me raha saime, mida leidsime. Me siis komponeerisime ja sõitsime sinna ja seal oli siis niisugune õpetajate koolitus, kaaltlasi õpetajad. Ma käisin nendega koos, sina olid mingis keskkonnavõrgis. Nii, mina olin kaaltlasi õpetajad. Täpselt sama tore seltskond, kõik naised. Nii, ja õpetajad oli Newtoni seadus. Oi, no mina olin alg ingliskeel oska ja see oli ammu. Praegu see on natuke paremini, aga Carl Sainz Newton on seadused kokku pannud ja kus siis algklassi õpetajad raginal välja tehti neile ja lõpuks oli ka eksam. Või no nüüd ka kontroll, et kuidas nad pihta saavad, eks ole. No mina olen oma midagi see ingliskeel keele oskusega, kui on tasel mõistatud, mis see Newtoniga oli, aga andeks ma olen kõik isemelik ja mul on lihtsalt võtnud just füüsika ja Lenny Kyle, eks ole. Mul vist üks viga oli, kui ma seal praegu ma lihtsalt keelelist valesti aru saan, sest vastuse variantis ja sellel on nii väga vastus. Aga vahest tarvis õpetajad, noh, õpetajad ja pihtud ja see oli päris tore. Aga olles siis seal Mare juures külas, me elasin tema kõrgul ja siis oli ütlen Mare juures, et kuule uure, et raadios praegu antakse bioloogia lõpueksami mingisugune informatsioon. Ja ma mõtlen, et ma aru saan, et kuulen ka, et mis on, siis kuulen, räägitakse. Ise mõtlen, et meil on ju ka, eks ole, kirjeldi teemad üle traadida, siis mis midagi erilist ei ole, et ma ise kõidan ette olukorda, aha, saalis kõik rahvas istub, liialt see valmis, bioloogia, mingisugune lõppu eksamid ja mis, et läheb ära lahti, et nii, kuulan, mida räägid, uurige, pange mingi tained kasvanud, mis asja, ma seal räägin, et nüüd see, kus toimub. Ja selgus, et olukord oligi siis ju selles, et bioloogia, no see õpetamine oli viidud avastusõppele ja see lõpueksam ja lõputöö tähendas ikkagi uurimistööd, mida õpilane pidi aruandsena esitama mitme kuu pärast, ta pidi ise midagi valmis tegema, ta pidi mingid taimed üles kasvatama, ta pidi neid seal valgustama ja väetama ja noh, saame midagi tegema ja selle kohta aruande tegema, eks ole. Nii et see oli näha, eks ole, et mina ei saa midagi, noh, ise aru aru, mina ikkagi kujutsin riigi, minu mingid lõpueksamid ette nagu mina. Olin eluaeg näinud, et inimesed pannakse kiinilise tuppa ja näitavad välja, mis nad seal peast välja öelda oskavad, eks ole. Ei oleks mingisugust kopeerimist ja spikernamist, ei oleks ole mõndi. Nii et või saa, aga see ongi siis see. Tänapäeval on eriti aktiivselt hakanud avastusõpet toetama psühholoogid. Ja üldse igasugused kasvatus. See avastusõpe, aastat juba käinud seal, eks ole, moodustati niisugune komisjonis
kandis nime tema esimene järgi ja see oli Prantsuse endine peaminister Macron komisjonid, et teha kindlaks, mis sellest rahast on kasu olnud, et jaga selle välja ja kas on ka mingit tolku, võt niisugune küsimus ainult komisjonile. No komisjon näeb ju veel selline, mis on väike arvuline ja siin oli üks inimene on Norrast, kus on 22-amalt lokaalise Prantsusama keskel. Nii et selline inimeste kogum ja nad taipasidki kõigis sellest raha jaotamises ainult seda, et hoolimata arvutatest projektisest ei ole suuremat edu saavustatud arvutatud paradigma muutumised. See on tõige samas lokaali komisjoni arvandes. See arvanne on üsna vaks saa. Ja valmistati ette nagu järgmise üle euroopalist projekti. No ekspertgrupp nii-öelda vaatas siis selle Euroopa raha katsetamise läbi, mis oli siis selle teadusharjuse jaoks antud ja soovitasti seda sama Inquiry Based Science Education selle rakendamist suuremal määral. Inquiry Based on siis avastusõppele baseeruvalt õppele, seda propageeritakse. Ja praegu toimibki siis meil ja avastustee õnneks on selle sama projekti jaoks kahel olemas ja projektine nimi on Fibonacci. Kas meil hulgas on matemaatikutatajad? Jah. Nii. Fibonacci, kes meil oli? Lõpub siis tema suurim tegevus oli. Jah, mis sa tegi arvudega? Ai, meil on hästi tore. Midagi arvudega tegi just, et see on kuidas jänesed palju. See on näitas selle matemaatilise mudeli ära. Ja selle Fibonacci projektile pandi sellepärast see nimi, et esiteks liideti kokku kaks projekti. Sinus transfer sai väga kõrge hinde lokaali komisjonilt ja tema oli siis Science Based Mathematics Education, matemaatika haridusel, sama Fibonacci oli selle koha nii-öelda alusepani ja NST uurimised. Ja Pollen oli siis loodusõpetuse avastusõppe, mida kasutati. Ja nüüd Fibonacci kannatud nimetus IBSME, mis on Inquiry Based Science and Math Education on siis tema see akronüüm ja see järjestel valinemine võeti sellepärast nii-öelda vaatus alla, et idee on, kuidas see sama avastusõppe võiks üle Euroopa ja ka Euroopast välja poole minna. Meil oli kevadel ja, külas siis Eestis vaatamas katoliku koolis, kus meil sellised avastusõppe pesad juba hästi töötavad põhjast, et käisid Ukraina on nüüd võetud siis, eks ole, iga riik pidi endale võtma lisaks enda riigis tegevusele või teise riike jõudes. Meil tulid ukrainlased küsida. Ja nemad on siis nagu see jäneste valjunud samamoodi, et see avastusõppe läheks iga poole, et ta saaks teada, mis siis on. Nii et see Fibonacci lõpeb meil 2013. aastal, aga kuna prantslased asuvad Brüsselil hästi lähedal, et ole, kus see raha tegelikult tuleb, siis nad ilmselt juba valmistuvad järgmist projektiks. Toodame, et iga seda, mille jaoks me praegu nagu seda avastusõpet tahaksime, et ta oleks riiklikult toetatud. Nii et siin oli siis sõnum ka siis selle kohta. No, kui me mõtleme nende välja rangimise peale, ma olen alati ka Peet Lepikult ikkagi armastanud siteerida, mis on hästi paljude raamatute autor, kui ma siin üks ka kaasas. Õppimine on tõesti huvitav, on esimene raamatud õppimine on huvitav, et ta kõrgumisjumas on tõesti huvitav. Tal on üsna palju raamatud ja ta on tegev õpetaja Elina Kutse hariduskeskuses. Ta on üks selline põhiline poiste hariduse peal, selles mõttes, et selle poiste erialas väga palju Elina Kutse hariduskeskuse, kuidas ta nimetab. Ja tema on, Valga on see suurkeskuses, ja Elina on tema see pool, kus ta töötab. Põhimõtteliselt on tõeliselt, ütleme, tõestub ära see, et sõdalased on kohusetundlikumad ja kuulekamad, kui siin sa ütlen, eks ole, et ma ise olen ka siin kindlasti seda sama meelda, et kui mina käisin koolis ja käisin ka tõest ära, siis mul ei olnud küll mingisuguseid niisuguseid tunded, et ma ei hakka õppima või et ma kuidagi välja keelutan. Ma igat korralikult tegin mitte ära, eks ole, kõik läks ideaalselt. Aga kahjuks just poistele ei sobi see õppe stiil, mis meil koolides käigus enamasti on. Ma tahaks rahvast kuskil.
et ja selle tõttu enamik need koolis välja langevad ikkagi ongi poisid, eks ole. Ja kogu küsimus sellest, et neid haarata, neid huvitavasse tegevusse, see ongi selle avastusõppe nii-öelda selle peamine eesmärk. Nii et seda uurimisõppet ma arvan, et just nimelt eelkõige oleks vaja, et propageerida teadusharidust, et saada midagi sellist kooli, mis kõiki huvitaks kaasaks. Euroopa kontekstis on see küsamaste probleem ka natuke teistmoodi asetud. Ma ei tea, kui palju te olete nende pisatestide ja nendega kuulnud, aga vähemalt, et see kohtab, et me Eesti esimese rästi, et meil oli head tulemused ja kas te olete nende pisateste vaadavad ka, mis seda küsimus? Ei ole. Tähendab, jah, ega kumal, kes seda tuli. Need on päris mõistlikud küsimused, et nad näitavad umbeliku just mõtlemisvõimet ja meil Eesti lapsed ka ütleme nii, et mõtlemisvõimet ei ole täielikult kaotanud. Mõtlevad ka, et on vastavad hästi, eks ole läheb pisades, noh, iga raata vastaks on nüüd tulema, kui selle kuidas nad on läinud, et pole viga. Aga küsimus on selles, et kui palju nendes lastes, kus meil seal pisades, mis on päris tubli, seal on selline küsimus, esiteks, et see tausta uurin, et kui palju meil üldse meeldib, noh, näiteks see kooli rõõmu küsimus ja kui palju meeldib teaduspool see füüsika, keemia, bioloogia, kui palju edasi me karjäär, kuhu nad õppima lähevad, kas nad lähevad füüsikat õppima või kas nad lähevad matemaatikat õppima. Et see on meil ehkus täiesti paigastava, eks ole. Et meil on põhiline suund on õppimises, ei taha kuidagi allast öelda, aga noh, need pehmed teadused, eks ole, tarvitud õppida sotsiaalsööd, siis juura ja arst on üks erakus, nemad on palju õppijaid, pärast nagu selline vastusel ikkagi vähe palka, nagu ma olen tarvitud, kui nad tahavad seda õppida ja kõige rahvast õppida. Aga juristide, ma saan aru, et on hästi tasustatav töö ja selle tõttu nad sinna lähevad. Aga muus valdkonnas on rohkem õppida soovijaid ikkagi mitte tehnoloogilistel, mitte inseneri, mitte nii-öelda loodusteaduste aladeks. Need on kogu aeg ala konkursiga, seal ei ole väga suurt tungi. Ja see uurimuslik õppe peaks nii-öelda Euroopa kontekstis vaadatuna, aga ka siis Eesti poolest vaadatuna olema siis see, mis võiks nagu soodustada inimesi ka oma karjääri nägema ikkagi nii-öelda tõesti vajalikes valdkondades, mis eelkõige võiksidki olla siis, kui me räägime innovatsioonist või mingisugusest vapustavast edasiminekust tehnoloogilises mõttes, siis seal oleks vaja rohkem inimesele. Aga küsimus on selles, et kui palju nendes lastes, kes meil seal pisatestis ka siis on välis tubli, seal on selline küsimus, esiteks, et see tausta uurin, et kui palju meil üldse meeldib, noh, näiteks see kooli rõõmu küsimus ja kui palju meeldib teaduspool, see füüsika, keemia, bioloogia, kui palju edasi me karjäär, kuhu nad õppima lähevad, kas nad lähevad füüsikat õppima või kas nad lähevad matemaatikat õppima. Et see on meil Eesti õppus täiesti paigast ära, eks ole. Et meil on põhiline suund on õppimises, ei taha võib ka arvast öelda, et need pehmed teadused, eks ole, tahetakse õppida sotsiaaltööd, siis juura ja arst on üldse elatud. Aga palju õppijad, pärast võtakse nagu selline vastutel ikkagi vähe palka, nagu ma olnud aru, kui nad tahavad seda õppida ja palju rahvast õppida. Aga juristide, ma saan aru, et on hästi tasustatav töö ja see õppimine on sinna lähe. Aga muus valdkonnas on rohkem õppida soovijaid ikkagi mitte tehnoloogilistel, mitte inseneri, mitte sisuti, ma arvan, teil on lihtne seda asja korraks arutada, et kas te näete juba, millised asjad peaksid teil olema, et tunneksite ennast nii-öelda tugevalt, et jah, ma tugevalt olen.
Nii, kas teie ütleksite mõne oma mõtte, oma rühma mõtte lisaks eelnevale, et mida meil oleks veel vaja? Esimeses oli nimetatud, et oleks vaja õpetajad koolitada. Mis teie arutas veel abiks oleks? Oli teie millest juttu oma? Õppekavade muutmise ettepanek. Nii, kas teil on hea asja lisada? Ma nagu sellel sõnastaks suurte lihtsalt, et tõesti, et kui me ise oleme seda meelt ja aru saamun, et see on hea asi ja see on, tahame nii teha, siis me teeme seda. Sisemine veendumus. Jah, just. Vajab. Ja võtame appi neid, kes on sellega tegelenud juba, sinna ja. Me seda teeme, eks? Ja. Siis oli kindlasti järjepidevus, et alt tuleks ja lapsel oleme ka kaasa. Ja. Siin on ka palju mõtteid. Nii, kas teil on mõni lisamõtte? Tuli mõni lisamõtte. Ja, mõtlen ei pöödu, aga võib-olla midagi teie toetavad, kas kellelgi on midagi, aga on. Klassi õpetaja saab väga edukalt seda teemat oma töös kasutada, aga võib-olla probleemiks on materiaalne kohas. Et millega just teha seda avastusõpet, jah. Koolides ma kujutan ette, eks ole, et me räägime avastusõppest, mis on ikkagi käelisel tegevusel baseerus, siis peab midagi kätte vahel olema, see asi, mis on peab olema. Kas teie rõhmal oli mõni luhtmõtte veel? No, meie lähtusime sellest, et kõigepealt peaks olema tahe. Õpetaja enda tahe. Kui õpetaja näitus hästi tahab, siis võib-olla lahendab. Siis tuleb ja kindlasti on abiks saab. Kas teie tuli mõni hea mõtte? Tugev. Tegelikult on ära võtta. On palju on ära võtta. Hästi palju on ära võtta, aga ma võtaks üldseks ära, et seda rahalisi vahendeid selle jaoks vaja. Metsas on ju käpised täis. Pole vaja paskaist lusikaid osta, võib ju käpida. Jaa, seda saab paljudes kohtudes asendada, aga mõnikord see lusikas ka või saab. See on aga lihtne asja, see on aga paljudes ei aita. Nii kas siin pole ka veel tuli? Teil ole, kõik on sama asja ära ajutud. Kas on veel mõni niisugune teema, mida ei olnud üldse käsitud? Praegustel arvamustel. No väga tore, Hillar, et selle kiisidel, et sa... ja toetada õpetajaid, väärtustada, tunnustada meeskonnatööd haridusasutuses, eks ole, et kõik oleks oma vahel kontaktis. Luua koolituskeskus, see oli nagu üks nagu, suur... teema, millest palju räägite, et, no, et olekski see koht, kuhu pöörduda siis, et tahan avastusõpet teha, aga kus ma siis lähen, meil see üks portaal on, aga kahjuks see ei ole meil nii väga hästi tehtud ja siis see koolituskeskus võiks siis olla, et on professionaalsete koolitajate enda võrguloomine, no meil on tõesti nii enda need koolitajad, võiks öelda käputäis, aga nagu siin öeldud, eks ole, et parim eeskuju on ikkagi need samad koolitajad, kes ise klassis ka seda teevad. Uskuge mind, et see on veel, et see on tunduvalt midagi muud. Ja samas nagu sa ka mainiti, eks ole seda, et koolituse ajal õpetaja tahaks ise need asjad kõik ka läbi teha. Eks ole. Et õpetaja ei tunne ennast mugavalt, kui ta noh, kas või ainult selle raamatku, mida te siin näete, õpetaja kui loeb läbi ja siis nii-öelda noh, paperi järgi läheb midagi tegema. Mina, kui ma teen õppetööd üliõpilastega, siis ma teen ju niimoodi, et nemad ise mängivad õpetaja. Nemad ongi seal õppetöö ajal õpetajad ja kõik ülejäänud, kes valesti õpetajad ei ole, on siis õpilased või lapsed. Nõustamine ja nii edasi, et see oli kõik seal kirjas. Koolieelne lasteasutus ja põhikool, eks ole, et see valdkondade sidumine, vanuseastmete, õppekasvatuste integreerimine ja kõik see teema oli siin siis ka kirjas. Ja õpetajate abistamine aine ülest õppekavade koostamisel, et see ongi see... jutt, kuidas see avastusõppe integreerub siis selle riiklik õppekavaga. See on, ma ütlesin, katoliku kool on selle läbi elanud, kuidas nad läksid üle üldõppele tegelikult selleks, et oleks võimalusi, et ei oleks nagu kindlad tunnid, vaid pigem on see üldõppe, eks ole, kus sa saad avastusõppet igas tegevuses rakendada ja osutus väga-väga selles mõttes edukaks.
Siin on siis ka, noh, soovitus oli keelekümbluseks. Kooli vaheajal me lähemegi näiteks Ida-Virumaale oma juttu rääkima ja seal on siis ka vene koolide huvi ikkagi ärganud ja ärganud, et nad tahaksid näiteks keelekümbluse jaoks seda kasutada. Meil oli seal konverentsi ka Ida-Virumaalt õpetajad, nii et siin sisuliselt oli ta siis allkirjastatud Toomas Tõnna, Mare Taagepera ja mina ja Marga Napp ja Virve Laube olid siis Pärnu haridus- ja kultuuriosakonnas alushariduse ja üldhariduse peaspetsialistid. Et sellise kirja me saatsime kiri nii-öelda ministrile ja mõne kuu aja pärast. Ja siis ta pajataski ja jagas oma tarkust ja tal olid nagu õpilased, eks ole, kes ümbritsesid teda. Ja aga kuidas see niisuguseks koolisüsteemiks võis muutuda? Kas see on mõni mõte? Kas see nõndub, kuidas see kooli äkki kodis? See ajalooline mõte on kindlasti näinud Aristoteles, kes ja kuidas õpilased olid ümbritsesid. See on kui vanastu, kui me leidime. Kommunistus. Kloosteri koolid olid kindlasti ja kirikukoolid, mis meil Eestis on, need õpeta laulavad. Siin on Eestis. Ja maasool, eks ole, see on meil kindlalt teada, et oli üks tark inimene terves külas, praktilise kirjaoskaja, eks ole, ja nii edasi. Mõni proovis siis seal kodus pärast piiblit lugeda, kes oli ka lugemise kirja selgeks saanud. Aga oli see olukord, kus neid haritud oli jube vähe, ja keda oleks vaja harida, neid oli palju, et see tekitas selle olukorra, et paneme, kus me teeme palju inimesi kokku ja teeme korraga selle ühe targa inimese abimisele asjad, et töökaalises oled ja õpetajad saatus sellest kõrgi. No see ei saa olla ajakohuselt, on see niimoodi kusagi näitamist oled, aga on nüüd selliseid mõtteid, et kuidas on olnud ta ka, et kelle puhul ta töötaks, kus ta hästi läheks didaktiline liis, mis te arvate, mis geniaalsed lapsed või mis asjad või geniaalsed õpetajad meil peaksid olema, et see õppimisviis töötaks hästi või taktiline. Tekis teile inimeste, kus te näete seda. No meil tekis. No, palun. Kui tehas on vaja järgmisel päeval tööle panna, ja siis mul on vaja selgeks teha ruttu ja kiiresti, et ta järgmine päeval ei laseks nii-öelda katsetamismeetodid, et kui ma sellele näpule vajutan ja käe siia panen, kas käsi läheb ära või ei lähe? Jah, et oleks... kuulen ja vaatan, kuidas asi käib ja keegi lihtsalt annab teada, et antakse nagu, jah. Ja siin on see, mis see olukord, eks ole, et see, kellele teada antakse, ta on õudselt huvitatud sellest, sest ta ei taha ka oma käest ilma jääda, eks ole. Nii, kas kellegi tekis veel seda olukorda, kus on need õppilased, kes tahaksid didaktilist õppeviisi ja aga meelsest? Leiate mõne kontingendi veel. Ühed on need, kes on kindlad ise, no juba mures, mis oled, kui ei näidata neile seda masinat või teha. See on võib-olla need, kes ei oska nagu ise väljendada või et... Jaa. Et ta pigem kuulas kuulevad ja tunnevad tahe. Ja ta on see vastuvõtlus nagu valmis, eks ole. See on meil mõni teile inimeste rüst, mida on pigem kaks. Jaa. Unadad, eks? Inimesi ei unu. Ja siis pigem ongi, et no see ongi eestlust isel on kaeks, et istuks vaikselt ja last räägitakse, eks oled päris mõnus on, et ja et oled oma enne sees. Kui minule on, minule on selline meel, et kuule, mis meel on see, mis toob informatsiooni. Ja mulle sobin, et see. Nii. Ja näiteks info tuleb selline väga hästi. Ja näiteks, ütleme, nägemis meile inimesed ju arvastavad isegi, et neil on näiteks nad mäletavad, eks ole, kus kohas peist on seda, see on tõesti nende inimeste komplekt või täiesti edutav seda omanud. Kus mina seda meeskonda näen, ei usu lihtsalt seda, et kui rõõmus ma olen, kui ma töötan nende lastega, kes me lähevad loodusteaduste olümpiaadiga. Nende on niisugune tahe õppida, et seal kas räägi või näita või tee mis tahes, neil ei ole see tähtis, et noh, nende tähele palun, eks ole, köita.
et me pigem räägimegi antud juhul siis nagu motiveeritud inimestest, eks ole, kes tunnevad oma õppimisvajadust, kes teavad, et ei taha seal midagi valesti teha, eks ole, ja nad on huvitatud sellest, mida räägitakse, mida näidatakse ja see rahuldab nendel selle olukorra täielikult. Aga nüüd on kõige tähtsam küsimus, et kui palju meil, no ütleme, siis võtame õppimise ja võtame terveelalikult, vahest pole protsent ikka sama, et kui palju inimesi on neid, kellel tegelikult see õppimismeetod, see didaktiline meetod töötab täiesti korrektselt, eks ole, käis kõrgkoolis või tavalises koolis ja kuulati ja räägiti, sai aru ja pärast läheb ka kõik hästi. Mis te arvate, kui palju inimesi umbes nii-öelda ühiskonnas tervitsuna omandab niimoodi hästi? Sest ma arvan, et meie siin kõik kasuks olemegi selle kõrgas. Ei, kui ma ainult kuulan ja näen, et siis on ju see, et tegelikult võib-olla jääb see asi elukaugeks, et ma ei ole ikkagi oma käsi sinna ju rakendanud, et ma tean ainult teoreetiliselt, aga ma oskan seda praktiliselt läbi teha. Jah, aga palju on selles mõttes nagu usu küsimus, kui minule koolis igas asju räägiti, mina küll uskusin ka, et ma ei olnud ka nii väga suur, et ma peaks kõige katsetama. Mul oli endal üldse tunne, et noh, kui õpetaja ikka rääkis, ma uskusin, et noh, kui ta ütleb, et see on Newtoni seadus on siuke, meie ei teinud ühtegi mingit Newtoni seadus. Mina jäin uskuma küll, aga mitte kõik kahtlemata. Aga tähendab, uuringud näitavad seda, et igas keskmises ühiskonnas, ma arvan, on nagu Eesti või kõikis uuringud on põhjutud Ameerikas keskud, aga see selleks, 10-15%. Ja need enamast on need, kes omandavad ka kõrghariduse ja need, kes on meil ministriteks jõudnud, kes on igale poole ja kohtus jõudnud. See on see rahvas, keda õpetab kuidas tahes ja nad on ikka saanud kõigest aru, neil läks kõik okei, nad ei jäänud kuskile hädasse, nad ei kukkunud kuskile läbi, nad ei läinud koolist minema, neil oli kõik okei, 10-15%, aga me räägime ju ikkagi, et me tahaks harida kõiki lapsi, kõiki kogu elanikkonda ja selles ongi selle avastusõppe nüüd see peamine mõte, et mitte töötada, noh ma räägin, ma olen olümpiaadil, ma lihtsalt naudin, kui me teete lapsed kõik tahavad õppida, silmad säravad peas, lahendavad sellised füüsik ülesanded, mida ülikoolis lahendatakse, eks ole, minna põhikooli loodusteaduste olümpiaadil. Põhikooli loodusteaduste olümpiaadil ja peavad oskama, no praktiliselt esimese kursuse ülesanded, eks ole, kõik füüsik ülesanded. Ja nad tahavad ise õppida, eks ole, motivatsioon on olema. Aga kahjuks, eks ole, noitame, haridusministri Laaviksoo oli keelus, tegi mitu aastat, ühe aastal olen, eks ole, koolis. Saad aru, kus sellised inimesi on küll ja küll, aga see on ikkagi 10-15% elanikkonnast. Ja meid tegelikult juhid, meie riiki näiteks Eestis, juhivad ju ka need 10-15%. Neil on väga raske aru saada, mis toimub ülejäänud 80%-ga. Et mis nendes nüüd viga, mis nad saad koolist ära lähevad, mis need puudu on, eks ole. Sest mina käsin koolis, eks ole, kõik oli hästi. Katastroofiline lõgus, me tuli eile see kõnes. Meil pandi eile, me töötame keemikus, me tahtus peitme. Sõrta näeme, kus ma olen avalt välja, et lihtsalt ei kohk, aga me elame Euroopa tõelises tehnoloogia imes, see oli kaks aastat tagasi kõige keerulisema tehnoloogiaga maja, mis on Euroopa tehtud. Ma arvan, et mingi kõige järgmine maja juba kasvanud, et see on super maja. Ja eile pandi nurga kivi füüsika omele. Meie taga tuleb veel järgmine sammuses ole. Raha läheb, no nii, ja siis vaatame meie akumest, mis on nähdes, et väga linnaksin, et rektor, et üles mistab Janet Murali. Ja siis tuleb meile Toomas Ennale, kuidas tema oli käinud tehnoloogia instituudi kõrval aastat. Meie teised pool ka nurga kivi vanemiselt 10 aastat tagasi ja Ene Erma oli tema kõrval. No siis kogu see meile enda füüsika professor, vastuprofessor, kes on inimene ja tuttavas. Ja Toomas Ennaga kohe asub kõik avastuste juttu rääkima ja jäta järgi. Nurgakivi vanemisega ka ja siis räägib Ene Erma, et jah, et juba vaja oleks ja tehaks. Ja Ene Erma vaatab tõsise näoga tal otsa, ma arvan, et ma arvan, et vahepeal on meid muutunud. Vaat nõukogude ajal meil oli hea haridus. Nii aga mõelgin, et tema hariduse peal. Geniaalne inimene läks nagu muhim koolidest läbi Moskvas, kõik oma kraadid ära kaitsin taevast, vaadalt kõik professori saan. No mis mure tema selle haridusega? Ma tõen, et sa räägi hea asjus, eks ole, et kõik läks nii muhim, eks ole, kõik istusid korralikult pingis, õppisid asjad selgeks. Ja oligi, ja see oli tema, noh, ütleme, seisukoht, mille ta oskab selge. Kellest see sõltub? Ega teha ei ole see midagi. Ma
ja siin on see esimene lause, et muidugi on koolilised aastad laiemalt esimest olulisem. See tegelikult Toomas Tennar rõõmustas selle artikli üle ka kogutavalt, sest ta rääkis ümbes 10 aastat, kui avas oli direktor, kus on koolkrehna avas lõppe, avas lõppe, ma nagu leierdest. Ja siis ta ütles, et meil lõpuks on viis, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa ja kümme. Või mahti jääda. Nii, nüüd on 20 eset, millega lapsed tegelevad mitte kui 9 on see osa. Midagi saab kiirendada, midagi saab alati aegustada, aga need esemed põhimõtteliselt ei ole väga keerulised kättesaadad. Ja võib-olla see kättesid vaatama. Ja, aga need põhimõtteliselt